Tell somebody, I feel it already. Oh, this is no time to sit down. Do you hear what I hear? Anybody hear that beside me? I hear the sound of an abundance of rain. I'm not talking about natural rain. I'm talking about spirit rain. Dans la vie de tout un chacun de nous. Seigneur, fais grâce à ton peuple afin que ton peuple puisse bénéficier de ta part. Accepte que nous, en tant que les humains, qu'on puisse disparaître afin que toi, Christ, tu puisses apparaître. Seigneur, cette œuvre t'appartient car dans le dernier jour, nous rendrons compte de ce que nous sommes en train de faire. Je t'en supplie, Jésus, de nous faire grâce de ne pas quitter dans ton chemin et de demeurer jusqu'à la fin. Les problèmes, ce n'est pas de commencer, les problèmes, ce n'est pas des gens de nous connaître, mais les problèmes, c'est lorsque le ciel nous a choisis et nous a sélectionnés et nous a confié la mission et on arrive avec la mission à la fin. Jésus, apprends-nous à te comprendre et à marcher selon ta volonté jusqu'à la fin de notre mission sur la terre. Je sais que la vie de tout un chacun de nous dans cette église est très importante. C'est parce que ma soeur qui est là, mon frère est là, a une mission confiée. Quand tu as dit à Jérémie, je te connaissais avant que tu sois même haut dans le ventre de ta maman, je te connaissais. Cela veut dire que Jérémie était dans l'éternité, là où tu connaissais son nom. Et tu as accompli à ceux qui soient nés afin de concrétiser la mission donnée. Seigneur, c'est avec tout mon cœur que je te demande de visiter ton peuple ce soir. C'est avec tout mon cœur et amour, je te demande de nous assister ce soir. J'arrête ce qui n'est pas de toi en ces lieux, le démon de ces quartiers. Tout esprit de contradiction, je suis en train de renverser au nom puissant de notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Bénis cette église a besoin de ta restauration. Bénis ton peuple a besoin, Seigneur, de ta visitation ce soir. Ton peuple qui est assis là-bas, ils ont besoin de te voir. Ils n'ont pas besoin de voir nos noms ou bien nos amis qu'on a portés, mais ils ont besoin de voir la visitation de Dieu ce soir. Père, visite ton peuple in the mighty name of Jesus. Tu es digne, mon Père. Je t'élève encore et je sais que la vie de ma soeur, de mon frère, de ma mère, de mon père ne sera jamais la même. Après ce message de ce soir, quelque chose de nouvel va commencer au nom de Jésus. Je crois que tu es le maître des temps et des circonstances. Tu appelles à l'existence ce qui n'existe pas. Et la Bible me dit, la foi vient de ce qu'on entend. Et ce qu'on entend, c'est la parole de Dieu. Seigneur, accepte de visiter et de toucher ton peuple. Que l'onction surnaturelle et une nouvelle dimension puisse tomber ce soir en visitant ton peuple au nom puissant de notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Nous disons Amen. Est-ce que quelqu'un peut acclamer très fort pour la gloire du Seigneur? Je vous salue tous dans le nom puissant de Jésus. I greet you all in the name of Jesus. Et je bénis aussi surtout votre courage. And I bless your courage. Que Dieu vraiment bénisse aussi votre présence en ces lieux. May God bless your presence in this Nous place. sommes appelés pasteurs, prophètes parce que vous êtes là. We're called pastors and prophets because you are here. On reconnaît aussi la grâce. We recognize the grace. Avant de remercier l'ange de l'église, Before thanking the angel of the church, je vous remercie d'abord, vous qui êtes là. I'm thanking you who are Depuis le here. premier jour, vous étiez là. From the first day you were Le here, deuxième jour, vous étiez là. the second day you were here,
patiemment vous nous écoutez et vous donnez votre attention. Patiently, you've been listening and giving us your attention. Vraiment, ce n'est pas facile. I know we preach and it is not Alors, easy. je reconnais aussi votre présence. So I recognize your Que presence. Dieu vous bénisse. May God bless you. Est-ce que vous pouvez acclamer pour vous-même? Can you give a hand for yourselves? Alléluia. J'ai béni l'ange de l'église, I bless the angel of the church, le pasteur Guy, Apotre Guy. Apostle Yi. Je suis vraiment très reconnaissant. I am very grateful. On donne la chair à celui qui est cher. We give the pulpit to the one who is cherished. Alors, si on n'était pas cher, on ne devait pas avoir l'accès à cette chair ici. If we were not cherished, we wouldn't have access to this place. C'est pourquoi, That is why, avec tout honneur, with all honor, est-ce qu'on peut acclamer pour cet ange de Dieu? can we give a hand for this angel of Que Dieu God? vous bénisse vraiment, je suis vraiment béni. That may God bless you. I am Je very suis vraiment blessed. béni. Merci beaucoup I am very pour cette blessed. tâche de confiance Thank you que for this vous nous avez donnée. vote of confidence Que that Dieu you have vous given bénisse. us. May God Vous ne bless serez you. jamais déçus. You will never be Et je sais que disappointed. Dieu va faire quelque chose. And I know that God will do something. Que Dieu vous bénisse. May God bless you. Je ne peux pas oublier I cannot forget l'homme de Dieu au milieu de nous. the man of God Je l'ai toujours among appelé us. mon jumeau. I always called him my twin. Et je me souviens, on avait un grand travail. I remember we had a big job Il y avait des explosions et des explosions. and there Alléluia. were explosions on Je l'ai explosions. toujours aimé. Alléluia. I've always loved him. Je l'appelle mon homonyme. I call him my homonym. Quand je le vois, When I see je him, suis béni et je suis à l'aise. I am blessed and I am at ease. C'est le prophète Richesse pendant qu'il s'élève. On est Let's prêt d'acclamer. give him a chest. Can Que we Dieu give him te a hand? bénisse, man of God. Que Dieu vraiment vous bénisse. May God On bless est you. vraiment béni. Et hier, c'était terrible. Yesterday Je suis it was reconnaissant de something. votre grâce. I am grateful for Que Dieu your vous bénisse, grace. papa. Nous May vous God suivons bless toujours you. derrière. We're always following you. Que Dieu nous fasse grâce comme vous, papa. May God grace us like He's graced Alléluia. you. Amen. Nous sommes avec l'homme de Dieu qui est au milieu de nous. We also have a man of God among us. J'aimerais l'honorer. I'd like to honor him, C'est un homme de Dieu bien, a good man of avec God, toute simplicité. with who is humble Pendant qu'il s'élève, while he est-ce qu'on peut stands. acclamer? Can we give a Que hand? Dieu vous bénisse, homme de Dieu. May God bless you, man Merci of God. beaucoup. Que le Seigneur vous Thank bénisse. you so much. Alléluia. Amen. J'aimerais aussi encourager maman I'd like to encourage Mama pour l'interprétation d'hier for the interpretation of et pour yesterday l'interprétation d'aujourd'hui. and for today's Je sais que ça interpretation. sera très bien encore. I know there's going to be Est-ce qu'on very peut good in it. l'encourager aussi avec les acclamations? Alléluia. J'aimerais aussi honorer un homme de Dieu qui est au milieu de nous. I'd like to honor a man of God among us. Il nous a emballés dans l'adoration. He has taken us in worship. Cet homme de Dieu, This man of God, hier, yesterday, il s'est retrouvé dans un GPS terrible. he found himself with Cet the homme, new cet homme GPS. de Dieu, il chante très bien. This man of God sings well. Bonne réputation, bonne réputation. He has a good reputation. J'aimerais l'honorer parce que I'd like to honor him Écoutez. because n'attends pas que quelqu'un puisse mourir ou bien être dans le cercueil pour parler le bien de la personne. do Ce not n'est pas wait ça. for someone to be in the grave for you to speak well of them. Cet homme de Dieu, il a bloqué tous les quatre coins de Johannesburg. This man of God is recognized in all the four Il est corners très of fort Johannesburg. en jouant le piano He is well Il est equipped très for playing fort en the composant. keyboard, well et equipped puis for il est très composing, fort en humilité. and he is very well Lui humble. n'est pas seulement un simple musicien, mais c'est un homme de Dieu. J'honore la grâce qui est en lui. He's not just a musician, but also a man of God, and I honor Pendant his que l'homme de grace. Dieu, Papa Guy, est en train de se lever, est-ce qu'on peut acclamer très fort pour While la the man of connaissance? God, Papa Guy, Est-ce stands qu'on up, peut bien le recevoir? can we give him a good hand? L'homme de Dieu, que Dieu vous bénisse. May God bless Je you. suis très content de vous voir encore aujourd'hui. I'm very happy to see Que you Dieu again vous bénisse today. encore. May God bless you. Merci beaucoup. On est béni. Alléluia. We are blessed. Amen. Est-ce que tu peux me donner Amen 3 fois? Can you give me amen 3 times? Je ne t'écoute pas. J'ai dit, tu peux me donner Amen 3 I fois. can't hear you. Can you give me 3 amens? Yoka. La Bible nous dit la foi vient de ce qu'on entend. Et ce qu'on entend, c'est la parole du Seigneur. The Bible Est-ce que- says faith comes from what we hear, and what we hear is the word of God. Il y a quelqu'un qui peut me donner Amen 2 fois, très fort. Can someone give me 2 very strong amens? Est-ce que tu peux bien arranger ton Amen? Quelqu'un peut me donner Amen 3 fois, très Can you bien. give me 3 amens? Est-ce que quelqu'un peut acclamer pour le Seigneur ce soir? Someone give a good hand to the Lord tonight. Je dis quelqu'un peut acclamer très fort.
someone give a good hand? Que le Dieu du ciel vous bénisse. May the God of heaven bless Soyez you. bénis encore. Be blessed. J'ai dit soyez bénis I encore. said be blessed. Écoutez, la Bible de Dieu nous dit ceci. The Bible says La foi vient de ce qu'on entend. faith comes from what we Et hear. ce qu'on entend, c'est la parole du Seigneur. And what we hear is the word of the Lord. Lorsque quelqu'un te bénit, When someone blesses il you, faut recevoir. you need to receive. Parce qu'avec le monde d'aujourd'hui, Because in today's les world, gens font que nous maudire. people only curse. Les gens font que de parler mal de nous. People only speak wrong Mais of si quelqu'un us. se tient debout, But if someone stands up, il te dit va de loin, il faut dire Amen. he says go ahead and you Je speak dis his va de name. loin au nom de Jésus. I'm saying go Là où les choses étaient difficiles, que les choses sont where faciles. things were difficult, let them become easy. Que la pluie de la bénédiction tombe dans ta maison. The rain of blessing fall in your Je home. prophétise à quelqu'un ce soir. I am prophesying to De la someone. manière que tu es venu ici, The same way you came, ce n'est pas de la manière que tu vas sortir. it is not the same way you will leave. Si les gens ne croient pas en ce Dieu, If those who do not believe in moi God, je crois en ce Dieu. I believe in God. Ce que tu as fait avec moi, What God has done c'est le with me premier miracle. is the first Je ne peux miracle. pas témoigner le miracle de Sarah. I cannot testify of Je Sarah's ne dirai miracle. jamais le miracle de ce gens-là de jadis. I will never testify of someone Mais else's ce que miracle. tu as fait avec moi, But what God does with c'est me ce qui me donne la force de lui is prêcher. what gives me strength to Je preach. viens de dire à quelqu'un, I came to say to à someone, partir d'aujourd'hui, from today, tu ne serviras jamais les témoignages des autres. you will never witness someone else's Et testimony. ce soir, But tonight, après la pluie, after the rain, Dieu commencera avec toi God will begin with une you. nouvelle saison. He's saying tonight, Pendant que tu te tiendras devant les gens, as you will stand tu before people, commenceras avec ton propre you témoignage. will begin with your own Je testimony. crois, la Bible me dit, The Bible tells là où il y a deux ou trois where there are two or qui se three réunissent à mon nom, gathered in my je name, suis au milieu d'eux. I am among Je them. suis en train de sentir I am feeling la présence de Dieu en train de mouver. the presence of God Tu es en train moving. de me dire, It's telling me avant que février puisse terminer, before February il ends, y a une maman qui est à la droite. there is a mother on the right. Cette maman a tant pleuré. This mother has Mais cried, je suis en train de voir. and I am On seeing est en train de me donner they are le giving mois de février. the month of Elle va February. réussir. She will Un coup de succeed. téléphone. She will Même si receive je a ne suis phone pas call. là, Even if I am not tu there, viendras témoigner chez l'homme de Dieu. you will come and testify. Est-ce qu'on peut lire Can we read 1 roi, 1 Kings 1 roi 18, 1 Kings 18, 41 41, verse 41 et 46. and 46. 1 roi, le 1 Kings chapitre 18, chapter 18, 41 verse 41 à 46. to 46. Et après cela, vous allez prendre Ecclésiaste, Then you will take Ecclesiastes chapitre 11, chapter 11, le verset 3. verse 3. Je lis comme il est écrit au nom de Jésus. I read that is written in the name of Jesus. Elie dit à Akab, monte, mange et bois, car c'est grondement, c'est la pluie. Akab monta pour manger et pour boire. Mais Elie monta au sommet du Carmel et se courbant contre terre, il mit son visage entre ses genoux et dit à son jeune serviteur, monte donc, regarde du côté de la mer. Celui-ci montant, il regarda et dit, il n'y a rien. Élie dit, 7 fois retourne. À la 7e fois, il dit, voici un petit nuage qui s'élève de la mer. Il est comme la paume de la main d'un homme. Élie dit, monte dire à Akab, attelle et redescend afin que la pluie ne t'arrête pas. De toutes parts, le ciel devient noir
Et le nuage, les vents s'élevant et il eut une forte pluie, Akab monta sur son char et partit pour Jezreel. Elie qui mit une ceinture à ses reins et courut devant Akab jusqu'à l'entrée de Jezreel. Amen. Amen. 1 Kings 18 from verse 41. Then Elijah said to Ahab, "Go up, eat and drink, for there is a sound of abundance of rain." So Ahab went up to eat and drink, and Elijah went up the top of Carmel, and he bowed down on the ground and put his face between his knees, and he said to his servant, "Go up now, look toward the sea." So he went up and looked and said, "There is nothing." And 7 times he said, "Go again." Then it came to pass the 7th time that he said, "There is a cloud as small as a man's hand rising out of the sea." So he said, "Go to Ahab, prepare your chariot and go down before the rain stops you." Now it happened in the meantime that the sky became black with clouds and wind, and there was a heavy rain. So Ahab rode away and went to Jezreel. Then there the hand of the Lord came upon Elijah, and he girded up his loins and ran ahead of Ahab to the entrance of Jezreel. Ecclésiaste chapitre 11, le verset 3. Ecclesiastes 11 verse 3. Quand les nuages sont gonflés de pluie, il la déverse sur la terre. Et si un arbre tombe vers le sud ou vers le nord, c'est à la place où l'arbre tombera qu'il restera. Amen. Amen. If there is a cloud, if the clouds are full of rain, they empty themselves upon the earth. And if a tree falls to the south or the north, in the place where the tree falls, there it shall lie. Je vais parler sur les retours de la pluie qui est mon thème donné. C'est ça, Madame Votre? I'd like to speak about the return of the rain, which is the theme given to me. Les retours de la pluie. Can someone say the return of the rain? Do it with anointing. Les retours de la pluie. Say the return of the rain. Lorsqu'on parle des retours de la pluie, quand on parle le mot retour, when we talk about return, nous voyons c'est quelque chose qui était, we see that it is something that was, et qui a disparu, that has now disappeared, et qui revient, and that is coming back. Je ne sais pas si vous comprenez. I don't know if you understand. Donc quand on dit l'avenir, when we say the coming or the future, l'avenir, the future, c'est quelque chose que moi et toi nous ne connaissons pas. It is something that you and I do not know. L'avenir est sombre. The future is dark. Ce qui est en train de venir, on connaît pas. What is coming, we do not know. Mais ce que nous connaissons, but what we do know, c'est ce qui était. Is what was. Quand quelqu'un te dit que je pars en voyage, je vais retourner, cela veut dire qu'il était avec toi et il va retourner. When someone is traveling and he says I'm coming back, it means he was with you and now he's come back. Mais ici, nous voyons le retour de la pluie. But here we see the return of the rain. Cela veut dire la pluie était. That means the rain was. Et la pluie a disparu. And it has disappeared. Il y avait une carence. Il y avait une carence. There was a timeless. Yeah. Donc la pluie n'existait pas encore. So the rain did not exist. Mais ici on parle le retour de la pluie. But here we speak about the return of the rain. Mais lorsque la pluie est là, but when the rain is there, ça produit la terre. It brings forth war. Et la pluie est nécessaire. And it is necessary. Pour ceux-là qui moissonnent, pour ceux-là qui ont placé leur semence dans la terre. For those who have sowed a seed in the ground. Et la pluie est en train de donner une différence de signification. And it brings about a significant difference. Pour moi, si la pluie tombe, why? Because if the rain c'est le bon falls, moment. it is a good time. L'atmosphère est devenue bien. The atmosphere has become good. Et la chaleur est disparue. The heat has gone. The heat has gone. It's run away. Mais la raison et l'importance de la pluie sur les moissonneurs. But the importance of rain for those who sow. Lui, il voit directement les récoltes. He sees a harvest. Et il comprend que lorsque la pluie va tomber, and he understands that when the rain falls, la semence que j'ai mise sur la terre, the seed that I have placed va reproduire. Will reproduce. Mais cet homme de Dieu, c'est un prophète. But this man of God is a prophet. Quand il m'a donné ce thème sur le retour de la pluie, when he gave me this title, the return of rain, j'ai compris que I understood la pluie that rain dans l'église c'est une bénédiction. In the church is a blessing. Donc quand la pluie va tomber, so when the rain falls, quelque chose va se passer. Something will happen. Even if it may be as tough as it is, when the rain falls,
Ata sécheresse, c'est ça qui a 6 ans. Even if it was dry for Ata 6 sécheresse, c'est ça years, qui a 10 ans. even if it was dry for 10 years, when the rain falls, the ground must give way. It must bring forth the seed from the ground. I want to declare to someone, Ce séminaire ici, the seminar c'est la retombée de la pluie. is the return of the Je dis ce séminaire ici, I say this c'est seminar la retombée de la pluie. is the return of the rain. Il est écrit dans la parole de Dieu. It is written in the word of Il God. les a envoyé la parole. He sent the word, Et la parole les a guéris. and the word healed Je viens de them. dire à quelqu'un, I'm here to say la to someone, parole de ce soir tonight's word va guérir ta maison, will heal your va house, guérir tes business, will heal your va business, restaurer l'église. will restore Parce the que quand la church. pluie descend, Because when the il y rain a toujours falls, le signe qu'il y a un pluie ici. there is always a sign that there Je has been déclare rain. dans ton foyer I am declaring in que la your pluie family, descend encore may the rain pour come down vivifier les choses. to bring forth things. C'est pourquoi That is why Akab a suivi le prophète Elie. Ahab followed Prophet Elijah. Il y a si longtemps la pluie ne tombe pas. It's been so long that the rain has not fallen. Prophète de Dieu, qu'est-ce que tu dis? Prophet of God, what are you saying? Et la Bible me dit, And the Bible tells me, Elie l'a envoyé, Elijah sent a him. envoyé son serviteur He sent his servant de monter sur la montagne, de regarder. to go up the En mountain haut, and look il y a quoi? to see what there is Mais upstairs. quand cet homme-là est monté, But when that man went up, la Bible nous dit quand il a regardé, the Bible says when he looked, il n'a rien vu. he saw nothing. Il est retourné chez les prophètes. He went back to the prophet. Laisse-moi te dire ceci. Let me tell you this. Lorsque les choses n'avancent pas, When things are not moving forward, ne mélangez pas les soi-disant hommes de Dieu, les prophètes et les pasteurs. do not mix prophets, pastors. Tu dois avoir un prophète, celui qui te lead. You need to have a prophet who Tu dois directs rester you. dans ton église là où on te lead. You need to stay in the church that you are Je te led. dis ça, je te dis ça. I am telling you this. Cet homme-là, That man, quand il n'a rien vu, when he saw il a nothing, retourné chez les prophètes. he went back to the Le prophet. problème c'est quoi? The problem Ce is n'est pas you. de quitter dans l'église, aller chercher notre église. It is not up to you to Ce leave n'est your pas de church and laisser look for l'homme de another Dieu pour aller church. chercher d'autres hommes de Dieu. It is not up to you to leave your man of God and seek C'est le another man of problème God. d'avoir fait confiance à cet homme de Dieu qui est en train de te diriger. But you need to trust the man of God who is leading you. Changer les hommes de Dieu, tu n'auras pas jamais la solution. Changing men of God, you will never find a solution. Mais avoir un homme de Dieu comme vous avez papa dans l'église, But having a man of God like you have Papa in the church, restez assis. remain seated. Si quelque chose ne va pas, demandez-le. If something is not going well, Il ask te him. donnera les orientations et il te guidera. He will give you direction. Parce que cet homme-là, man of God, Because that man of quand God, il a monté à la montagne, il n'a rien vu. Toutes les nuages étaient bleus. that man, when he went up, he didn't see any clouds. No clouds. The sky was blue. Quand il a vu ça, il When a he saw that, retourné chez l'homme de Dieu. He went back to the man of Pour lui God dire quoi? Ce que tu m'as dit, to je tell n'ai him, rien vu. Maintenant écoutez, what you sent me, I saw nothing. Now si tu ne listen. vois pas la prophétie qu'on t'a prophétisée, si on t'a prophétisé, on a prié pour toi, tu n'as pas eu la guérison, tu n'as pas eu la délivrance, qu'est-ce qu'il faut faire? If they prophesied over you and you don't see anything, what must you do? Retourne chez ton pasteur. Go back to your pastor. Retourne chez ton berger. Go back to your shepherd. Demande à ton berger. Ask your shepherd. J'ai essayé de faire ce que tu m'as demandé. I tried to do what you Tu asked m'as of me. promis de faire ceci, cela. God promised to do 1, Mais 2, je n'ai rien and 3, vu. but I've seen nothing. Qu'est-ce que le prophète a répliqué? What did the prophet say? Retourne cette fois. He said, go back 7 Mais times. l'effet de monter la montagne, descendre, monter la montagne, descendre, monter la montagne, descendre pendant cette fois, c'est ce qu'on appelle les sacrifices. But going up and down the mountain 7 times is what we call sacrifice. Venez à l'église prier, venez à l'église prier, venez à l'église gêner, venez à l'église. Tu dépenses ton argent pour le Texify, tu viens. Oui, Dieu veut te voir dans ce sacrifice. Coming to church, praying and fasting, spending money on transport, God wants to see that sacrifice. Est-ce que tu peux reconnaître ça? Can you recognize J'ai toujours that? prêché ceci. I always say this. Dieu n'est pas dans des facilités, mais Dieu est dans des difficultés. God is not in the easy life, but He is in the difficult life, Je vais te donner un persistent témoignage. life. I want to give you a testimony. Dans notre famille, In our family, nous avons les deux tantes we have 2 qui font aunts souffrir la famille. that are making the family suffer. I'm telling you. Et les jours que j'avais pris la décision, And the day I made the j'avais decision, renversé les hôtels, mais ce n'était pas facile. I brought down altars, but it was not easy. Ceux-là qui connaissent Lubumbashi, Kolwezi,
Those who know Lubumbashi, Kolwezi, j'ai prié à cette montagne là-bas. I prayed at a certain mountain. Je me suis retrouvé, je n'ai pas la couverture. I found myself without a blanket. I went up a tree. I slept in a tree. Après avoir prié. After Mais praying. 3 heures, At 11 p.m. I found myself on the floor. I fell very badly. But I made a decision and I said, the person who is making me suffer, the way I am sacrificing my body, something will happen. Let me tell you, la main d'un homme ne change pas la vie ou la destinée de quelqu'un. the hand of a man does not change Mais le somebody's life and sacrifice, destiny, but c'est donné à Dieu. sacrifice is given to God. C'est sacrifié à Dieu. Sacrifice Ta vie ne yourself for restera God. jamais la même. Your life will never Tu remain dois the same. apprendre à faire le You sacrifice. need to learn how to make sacrifices. Tu dois apprendre à jeûner. You need to learn how to fast. Mais quand le pasteur n'ouvre pas l'église, mais toi ouvre l'église, viens dormir ici. Even if the pastor doesn't open the church and Tu come dois and chercher sleep Dieu dans here. des différents chemins. You need to seek God in different ways. Bango nyonso, babandaki kolanda Jésus. All these people began to follow Jesus. Mwana mwasi oyo makile bandaki kotanga ba. But this woman who was Abandaki bleeding, kolanda Jésus lokola ba mosusu te. she began to follow Jesus not like Tu dois everyone. servir Dieu différemment des autres. You need to serve God differently from Parce que others. cette femme-là a trouvé Dieu dans son chemin. Because that woman found God on her way. Ne reste pas religieuse, Do not remain mais religious, deviens quelqu'un de révélation, quelqu'un de charisme, but quelqu'un become de someone of révélation. revelation. C'est quand tu as la révélation dans le ministère que tu pries. When you have a revelation in the ministry that you are praying, you will see that things become easy. Et ce que Dieu a fait pour moi, And what God has done des for fois, me, nous bangaye. sometimes I fear Laisse-moi Him. te dire, I'm scared of Him. je Let n'ai me pas tell besoin you, de témoigner pour les autres, I do not need to mais j'ai besoin testify de for témoigner pour others, moi-même. but I need to testify for myself. Je ne savais pas qu'un jour, I didn't know that one je day peux passer sur le tapis rouge I could walk on the red pour aller prier carpet pour un king de Zulu, pour recevoir un zambe accueillir ma bolongo na se. to go and pray for a Zulu Je king me to suis receive retrouvé avec Christ. les gardes-corps dans le palais I went de and found king. myself with guards in the king's palace. Et le palais royal là, il m'a dit quoi? J'ai besoin de recevoir Jésus. The royal palace, and in that palace he told me I need Prophète to de Dieu, accept très Christ. sérieux. Est-ce que tu peux prier pour moi? He said, you are a prophet of God, you are serious, can you pray for me? And I said, je me retrouve encore en train de prier. me, a simple man, praying for the king of the Et Zulus j'ai in South compris Africa. que celui qui est à moi est plus fort que celui qui règne dans ce monde. And I understood the one who is in me is greater than the one of this world. Je viens de dire à quelqu'un, I want to say to someone, tu as Dieu là où tu es. you have God. Je dis, tu as Dieu là où tu es. You have God where Les you are. problèmes découvrent les boutons sur lesquels tu dois presser pour activer le Dieu qui est en toi. But you need to discover the buttons that you need to press to discover the God in you. Activer le Dieu qui est en toi, To activate the God in tu dois you, l'activer par le sacrifice. you need to activate Him through sacrifice. Tout le monde venait ensemble. Everyone came together, Mais cette femme-là ne venait but pas that comme les woman autres. did not come like everyone else. If I can just touch the hem of His garment, I don't need to see His face. J'ai besoin de toucher seulement. I don't need to see His face. I just need to touch the hem of His garment. Tu dois changer la façon dont tu pries. You need to change the way you are Va dans praying. d'autres dimensions. Go into another dimension. Gêner là où le prophète ne te dit pas de gêner. Fast even when you are not told to Monter là où le fast. prophète ne te dit pas de monter. Go up even when you are not Parce told que to même go Elie up. était fatigué. Quand il a dit, j'ai dit 7 fois, il a tourné, il a commencé à faire autre chose. Even Ahab was tired, but Elijah told him go 7 times. Ici, nous voyons le sacrifice. Here we see La sacrifice. pluie, c'est le signe de la bénédiction. Rain is a sign of blessing. Quand la pluie tombe, nous avons le maïs, nous avons les végétaux, nous avons beaucoup de choses quand la pluie tombe. When rain comes down, we have maize, we have vegetables. Mais quand la pluie disparaît, But when the rain nous avons disappears, la sécheresse. we have drought. Comment on peut maintenir la pluie? How can we maintain the rain? Heureux l'homme qui se confie en Dieu. Happy is the man who confides in Il God. est comme une plante plantée près d'un courant d'eau, He is like a tree planted by the riverside, dont les feuillages ne se flétrissent point. where they do not uproot themselves, Mais il donne son fruit en sa saison. but he gives his fruit consistently. Yo osamanga o batu bakolia na saison 7. You are the mango that people will eat in drought. Tomoni il y a
beaucoup de choses qui se passent. Il y a les maïs, des temps de la sécheresse. There are a lot of things happening. There are Les maize in the maïs, drought. des temps de la sécheresse, c'est les maïs là on cultive avec de l'eau à côté. Maize, when you cultivate it with water. Alors si la présence de Dieu est dans ta vie chaque jour, chaque moment, So if the presence of God is with you every day, every month, tu vas reproduire même là où les autres ne produisent pas. you will reproduce even where others are not Aux producing. gens étaient à mangue. You are a mango tree. You are like a mango tree. It is not dependent on the season for it to come out. But if Christ is in you, you will produce mangoes even when others are not producing it in the season, because God is your rain. Jesus is the Lord of life. When He is in you, tu n'auras jamais besoin d'un laboureur. you will never need a labor. Tu n'auras pas besoin d'un semeur. You will never need a Parce que sower, lui-même qui est l'eau de la vie est en toi. because He who is Il the est water en of train life de is produire in à you, chaque minute, à chaque seconde qu'il fait. producing every minute, C'est every pourquoi je second. déclare, That is why I declare est-ce que la pluie qui est Jésus that the rain that is Jesus tombe dans ton mariage, fall in your marriage, tombe dans tes projets, fall in your tombe project, dans ton ministère, fall in your tombe dans ministry, ta vie, fall in your afin life, que tu puisses reproduire là où les autres ne reproduisent in pas. order for you to reproduce where others are not producing. C'est pourquoi aujourd'hui nous voyons les autres qui prient beaucoup, ils sont en train d'avancer. That's why we see those who are praying a lot are Ceux qui moving ne prient forward. pas, ils sont en train de dire que Simbi Kishito, Simbi Kishite. And those who are not praying are saying that we touch witchcraft, whereas we Attends, didn't. c'était Kulusu, Yango Pesan Zete. Even the staff of the Lord is Simbi a staff. Zete, attends, c'était Kulusu, Yango Pesan Zete. Even the staff of the cross is a staff. Je proclame dans ta vie, I proclaim in tu your ne life, resteras jamais médiocre. you will never remain Je dis, tu ne mediocre. resteras jamais médiocre. You will never Je te remain bénis mediocre. tel que tu es là. I am telling S'ouvre you, ma bouche, je te bénis. I bless Dieu you. nous a envoyés pour proclamer la victoire dans ta vie. God has called us to Tu proclaim ne victory in your resteras life. jamais la même. You will never remain the same. Lorsque la pluie tombe, When the rain falls, c'est les végétaux qui sortent. these are vegetables that come out. C'est la sémence qui était sur la terre qui sort. It is the seed that was on the ground that comes Le out. prophète a dit retourne 7 fois. The prophet said, go back Il a 7 commencé à times. retourner, il descend, il retourne, il descend. He will go up and come back. Nous voyons la vie des sacrifices. We see a life of sacrifice. L'église de Dieu, nous devons avoir la vie des sacrifices. In the church of God, we need to Nous have devons prier sacrifice. sans cesse. We need to pray without Nous ceasing. devons chercher Dieu sans cesse. We need to see God Nous without devons ceasing. améliorer avec Dieu sans cesse. We need to get better with God without ceasing. Que les choses soient bonnes, que les choses soient mauvaises, Dieu soit aux premières positions. Whether things are good or bad, God needs to be in first place. Papa Guy, j'ai été surpris. Papa Guy, I was surprised. On m'a suivi dans l'office. They followed me in my office. On veut prendre tes prédications, tout. La chaîne sud-africaine a besoin de tout ce que tu fais. They said, we want to take all that you have, the South African channel needs you to sponsor J'ai dit it. moi, il y a toi. I said, me? They said, yes, you. J'ai dit ça c'est la grâce. I said, this Pendant que is les autres payent, while mais others moi are je ne paye paying. pas. I'm C'est ça qu'on not appelle la paying. faveur. This is what you call favor. Garde de l'eau qui est Jésus en toi. Il va te faire passer là où les autres ne passent pas. Through Jesus, who is the water in you, He will Garde take you Jésus places qui where est de others l'eau. will not. Il va te distinguer là où les gens disent non. Lui va dire oui. Keep Jesus, who is the water, where others are said no to, He will say yes. Jesus will qualify you. Et la Bible nous dit cet homme a fait les sacrifices. Monte kita, mata kita. Bible says this man made a sacrifice going up and down. Thank you. Est-ce que je parle à quelqu'un? Am I speaking Je to dis je parle someone? à quelqu'un. Am I speaking to Il a someone? retourné 7 fois. He went back 7 Quand il est times. arrivé dans le 7e fois, And when he got there the 7th il time, a vu un nuage qui était sous forme de quoi? D'une pomme de main. he saw a cloud the size of a man's palm, of a man's hand. Et il a descendu pour aller répliquer à Elie que je vis un nuage qui est formé sous forme d'une pomme de main. And he went and told Elijah that I see a cloud that is formed like a Et man's la Bible hand. nous dit, Elie a dit que Akab, prends ton cheval, marche et va, parce que la pluie va tomber. And Elijah said, Ahab, take your horse and go, because the rain wants to fall. J'aimerais expliquer sur les grondements de la pluie. Qu'est-ce que c'est les grondements de la pluie? What is the falling of the rain? Dans la vie de tout un chacun de nous, si tu es appelé à faire de grandes choses avec Dieu, tu dois t'attendre aux grands combats et aux grandes tribulations.
In this life, if you are called to do great things, you God need to expect great battles. Si tu es élevé sans combat, If you are elevated without cette battles, élévation-là ne vient pas de Dieu. that elevation is not from Si tu God. montes sans les attaques, If you go up without attacks, cette élévation-là ne vient pas de Dieu. that elevation is not from Il y a God. d'autres choses, il faut accepter les combats car ce sont les ennemis sur lesquels Dieu nous prépare pour aller loin. There are other things that you need to accept having enemies because they are your footstool in order for God to take you forward. Si tu veux faire quelque chose, tu sens que ça te résiste, c'est là où il y a ta bénédiction. If you want to do something and you see that there is resistance, that is where your blessing Si tu is. vois que tu forces les choses, mais les choses ne vont plus de la manière dont tu le veux, If you see that you are forcing things that they're not going the way that you want cela them veut dire to, qu'au-dedans, il y a la gloire de Dieu. that means within it there is the glory of God. Et je déclare que toutes les mauvaises personnes à côté de toi doivent disparaître au nom de And I Jésus. declare that all the bad people around you need to Il y disappear a in the ces name gens-là of qui Jesus. viendront te dire que dans la souffrance, ils sont. Are you sure God exists? Are you sure in that church are you going there is God? Are you sure what you are doing God is there? Let me tell you, tu as un véritable Dieu qui t'accompagne. There are people who will say to you, are you sure that God is in what you are doing? But I'm telling you that there is a true Écoutez, God. ce n'est pas seulement dire que quand tu as les gens de ton côté, c'est lorsque tu vas réussir la vie. Non, même si tu es toi-même, avec Jésus, tu vas réussir. It doesn't mean that because you have people next to you that you will succeed. Even if you are alone, as long as you have Jesus, you will succeed. Il y a d'autres personnes, le diable les utilise pour parler ce qu'il parle, afin de pouvoir t'épargner dans le chemin de ta destination. There are other people used by the devil in order to discourage you from your destiny. Parce que ici, quand on lui avait dit de remonter cette fois, s'il y avait une autre personne, elle allait dire, ça c'est joué avec nous. Le prophète est en train de nous envoyer cette fois à la montagne, monter, descendre. Non, qu'on part chez notre prophète. If there was someone next to Ahab telling him, you know, you need to go up and down, they would have told him, no, this prophet is playing with us, let's go somewhere else. Écoutez, But listen, Agé chapitre 2, le verset 9. La gloire de cette dernière maison sera plus grande que celle de la première maison. the glory of the latter house will be greater than that of the former. Si tu dois comprendre quelque chose, If you need to que tu es understand grand, something, that you are great, tu comprendras au niveau de la grandeur de ton combat. you will understand the level of greatness of your battle. Si tu sais qu'on te combat beaucoup, donc tu es grand. If you are fought against alone, then you are great. Quand tu entres dans la grandeur sans le blessure, tu n'es pas héros. When you go into greatness without scar wars, you are not great. David est devenu roi, mais avec les blessures des David lions et des l'ours à a semer. king, but with the scars from bears and lions. Quand quelqu'un tue un ours, tue un lion, il ne peut pas craindre un Goliath. When someone has killed a bear and a lion, he cannot fear a Goliath. Et toi, tu vas réussir avec la manière dont Dieu te voit que tu vas réussir. Tu ne réussiras jamais avec la force de tes frères, tes soeurs, ton oncle. Si ton oncle a l'argent, ta tante a l'argent, c'est son argent. Mais toi, tu vas réussir avec Dieu car il y a une pluie qui va tomber. You will succeed the way God wants you to succeed, not the way somebody else wants you to succeed. C'est pourquoi ne te confie pas aux hommes, confie-toi en Dieu car la pluie est en toi, qui est Jésus. So do not confide in man, but confide in Christ who is life in you. Tu ne forceras rien car quelque chose va se passer avec toi. You will not force anything because something has happened with Les you. dieux qui m'honorent partout là où je passe, il y a toujours le témoignage qu'il t'honore aussi au nom de Jésus. The God who honors me wherever I go, there are always Je dis, testimonies. May He honor you as well. pendant que tu vas sortir en ces lieux, tu ne resteras jamais la même. As you will leave this place, you will never remain the same. Écoutez, quand j'ai réalisé les choses de Dieu, j'ai compris qu'avec Dieu, c'est le signe man of God. S'il n'y a pas la démonstration du Saint-Esprit, il n'y a pas la démonstration afin que les gens voient Dieu. Les gens vont douter de notre Dieu. When I recognize God, I recognize that He is a God of signs and wonders. Je dis, je vais te toucher, je vais prier pour toi aujourd'hui. I say I'm going to pray and touch you. Tu resteras ici témoigner, tu vas voir ce qui You va will se stay passer. here and testify of what God Je has dis, tu done. vas voir ce qui va se passer. You will see what will happen. My Jesus, my Savior, oh, there is no one like you. All of my days,